Turang ras senina, enggo seh waktuta untuk mulai kebaktian. Siaturken keberadanta gelah kebaktian enda kari banci siikuti alu mehuli. Sibuka lebe kitab ende-endenta nomor 365, ayat si pemena, "Kudahi Kam Tuhan, kudahi Kam Tuhan Dibatangku." Sipebulat lebe ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Keraton Surga, Tuhan Dibata si perkuah ate, si perlias, si ngarak-ngarak kegeluhen kami kerina, ngataken bujur kami, i bas perkuah ate Tuhan, enggo banci pulung kami rumahNdu si badia enda. Ate kami mulai kebaktian kami bas pagi-pagi wari enda, bage pe ras bacaken momo kerna perdalanan pelayanan gerejaNdu i bas minggu-minggu si lewat si enggo dalanken kami. Pasu-pasuNdu kami, kami pe kerina si ertugas gelah banci idalanken kami tugas kami alu mehuli janah kerina untuk kemulian Tuhan. Pasu-pasu Kam kebaktian kami enda Tuhan, mulai kari awal, pertengahan, seh akhirna. Lingkungen enda pe pasu-pasuNdu gelah keberadaan kami pe jadi pasu-pasu man bana kerina. Toto kami si kurang sempurna enda sempurnaken Kam, reh kami arah-Ndu Yesus, Tuhan Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktian i bas gereja enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanan pelayanan perpulungen i bas minggu-minggu si lewat. Momo si khotbah i bas wari enda, 24 April 2022, pengkhotbah Pertuata Fitri Bangun, si liturgi kari Diaken Sukmawati Beru Sitepu. Si tanggal 1 Mei 2022, si khotbah kari Pendeta Pribadi Sembiring, S.Th., si liturgi Pertua Junaria Ginting. I bas minggu enda, kolekte ku lebe, kolektenta ipakeken untuk kas runggun, janah tambahen momo i bas minggu si reh, irencanaken runggun gelah kita kebaktian enggo banci offline kerina, enggo banci full. Ertoto kita gelah rencana enda kari banci mehuli kerina, reh teremna banci kita pulung i bas ruang gereja enda. Kerna PJJ, enggo bage lit i bas WA grup pe enggo sesuai kerina, je kari banci bacandu. Enggo lit laporan kerina si setiap sektor. Laporan kerna kebaktian Jumat Agung si Mbelin pe ras Sabtu Pengharapen, e pe enggo lit kerina, banci kari bukandu WA grup. Kerna persembahen, i bas sektor Narogong, keluarga Bapak Yaudia Sembiring, emkap peruntukenna perpuluhan bulan Maret, April 2022. NN Permata, perpuluhan bulan April 2022. Sektor Rawalumbu, sektor Bojong Menteng 1, sektor Bojong Menteng 1, nyusul. Sektor Bojong Menteng 2, Bapa Kembar Sitepu, pengataken bujur kerna ia enggo sehat i bas penakit si ialamina. Sikataken bujur man turang senina si nehken persembahen enda, Tuhan si masu-masu, gelah banci kerina ipakeken alu mehuli. Kerna sekali nari kerna PAPJJ, kelewat ndai bacaken kami. Bage ning kami ndai bas WA te pe lit, sekali nari bacaken kami kerna sektor Narogong, Tuan si Rumah, keluarga Bapa Peron Meliala, Rawalumbu, Tuan Rumah si Reh, keluarga Pertua Bapa Resa, Bojong Menteng 1, Jetro, Bojong Menteng 2, Mardianto Sembiring. Kerna Moria, Tuan Rumah si Reh, Narogong, Nande Jelin Sembiring, Rawalumbu, Nande Anta Ginting, Bojong Menteng 1, Nande Pindo Sembiring, Bojong Menteng 2, Nande Angel Sembiring, PA Mamre, Narogong, Bapa Peron Meliala, Rawalumbu, Bapa Udra Sinulingga, Bojong Menteng 1, Bapa Melin Singarimbun, Bojong Menteng 2, Mardianto Sembiring. Kerna kategorial KKR, sermon guru KKR ilakoken wari Minggu, tanggal 1 Mei, Minggu si reh, tanggal 1 Mei 2022, ibabai Diaken Mulyadi Tarigan. Kerna PWG si ikut katekisasi, man banta orang tua gelah sisingetken anakta si ikut katekisasi. Enda kari ilakoken secara tatap muka, ibenaken jam 2, tanggal 1 Mei 2022, ibabai Pendeta Chris Mori Beru Ginting. Sisingetken man anak-anakta gelah ikutina kerina bahan katekisasi enda. Bage pe untuk pelajaran tanggal 8 Mei, ibabai Diaken Mulyadi Tarigan, enda pe ilakoken kari secara tatap muka. Kerna diakoni, kerna berita sakit, anakta Pufi Sagayatri Beru Sinulingga, enggo ia i rumah, enggo masa pemulihan. Bage pe kerna turang senanta Nande Mariska Bangun, enda pe i rumah sakit denga. Bage pe kerna anakta Karis Castro Ogan, sektor Narogong, enda pe i rumah sakit denga. Bage pe kerna anakta Emia Agnes Beru Sembiring, enda pe paksana irawat i rumah sakit. Sitotoken gelah anakta ras turang senanta enda banci mentiri malem, sehat mulihi. Berita kerna runggun, persembahan si tanggal 17 April, 1.440.000. Retreat PJJ sektor Narogong, tanggal 23 ras 24 April. Jadi Narogong gundari paksana retreat i Villa Bunga Baru, Puncak. Jadi pendetata pe ikut retreat. PJJ Jetro, enda pe enggo sesuai. PJJ Jetro Bapa Ian, Bapa Siana Limbeng ras Bapa Kristiano, enggo sesuai kerina i bas momo. Kerna panitia pembangunan, saldo kas panitia pembangunan enggo sesuai ras si tertulis. Enda me kerna momonta i bas minggu enda. Untuk lebih jelasna kari bagi ningka ndai sibaca i bas grup WA. Kata penaruh, turang ras senina, minggu enda igelari minggu Quasimodogeniti, si ncidahken kecibelan Anak Dibata bagi dakdanak si mbaru tubuh. Kegeluhenta enda me bagi anak si mbaru tubuh. I bas kekotenta arus me kita erpengarapen ku Dibata, gelah banci nggeluh. Mari dage bengket kita ku bas kebaktian enda, gelah kita tuhu-tuhu ngejapken uga Dibata tetap ngasuhi kegeluhenta si tep-tep wari erpengendes man baNa. Ras kita tedis, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 365 ayat 2 kari ras si peempatken. I bas gelar Dibata Bapa ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si mereken kegeluhen si mbaru, ras i bas gelar Kesah Si Badia si njagai kegeluhen manusia. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras pemulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, Invocatio. Kalak si muniken dosana la banci sangap. Kalak si ngakuken dingen nadingken dosana, ialemi Dibata kap. Kuan-kuanen 28 ayat 13. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 374 ayat 1 ras 3, Yesus Ulu Kegeluhenku. Perpulungen kundul kam kerina. Kinilangasupen manusia i bas makeken pedah Dibata silakoken secara responsoria. Dibata kap ulu kegeluhen, Ia me nande si pebelin-belin dingen njagai anak-anakNa gelah nggeluh reh dewasana i bas ndalani kegeluhen. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku nirani Kam, si njagai aku i bas kinilangasupenku ngantusi perdalanen doni. Dibata kap ulu kegeluhen. Ia me Bapa si negu-negu dingen ngajari anak-anakNa i bas ndalani kegeluhen. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku nirani Kam, si negu-negu dingen ngajari anak-anakna i bas ndalani kegeluhen. O Tuhan, ola kal pelepasNdu kami lalar, i bas kinilangasupen ras kekoten kami. I bas kinilangasupenta makeken pedah Dibata, mari sipindo gegeh man Dibata arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 417, ayat si pemena ras si peduaken, Kam Yesus Tuhanku. Alu mehamat, perpulungen ipindo tedis. Padan Dibata si mpetetap ukur manusia. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa, Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta. Kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari, nina, "Ola mbiar, anakku, aminna pe kam kitik dingen la ergegeh bagi gaya. Sabap Aku kap si nampati kam, Aku Dibatandu Israel, Aku si ngkelini kam." Jesaya 41 ayat 14. Bujur Tuhan, i bas pergegeh si iberekenNdu. Amin. Meriah ukurta erkiteken enggo ipetetapna ukurta, e maka sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 391, ayat si pemena seh si peteluken, Anem Dosaku Mekelat Megara. Intro terakhir. Perpulungen kundul kam kerina. Gundari sibegiken sada pujin i bas Moria Rawalumbu nari. kin Tuhan memberkati. Ku yakin Tuhan melindungi. Burung di udara, Tuhan pelihara karena kasih-Nya. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizin-Mu. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Dia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidupku. Musim akan selalu berganti, kasih Tuhan tetap abadi. Tak akan berubah sampai selamanya, ku tetap percaya. Ku yakin Tuhan memberkati. Ku yakin Tuhan melindungi. Burung di udara, Tuhan pelihara karena kasih-Nya. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizin-Mu. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Dia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidupku. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizin-Mu. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Dia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidupku. Dia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidupku. Terpuji gelar Tuhan, bujur man bandu Moria Rawalumbu. Gundari seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, Emkap i bas Masmur 37 ayat 34 seh 40 sibacaken secara antiponal. Kita kari si diberu leben, ayat si 34, e maka kari Mamre. Masmur 37 ayat 34 seh 40. Mari sibacaken kita si diberu, telu, dua, sada. Ngaraplah man Tuhan dingen patuhilah perentahNa, maka kam ipehagaNa jenari jadi empu taneh pusaka. Idahndu me kalak jahat ipelawes. Tapi dungna tupung aku mentas ka arah e, kudarami ia, tapi la aku jumpa. Tapi kalak perdosa ikerenekken kap, janah kesusurenna ilesapkenna. Isampatina dingen ipulahina kap ia, ikilingina i bas kalak jahat nari, sabap man bana kap ia mindo pengkawali. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, si nempalangi ras doni sehken kami bujur man bandu, o Tuhan. I bas warindu si badia enda, Tuhan, ate kami membagiken sebagian i bas firmanNdu nari, o Tuhan. Pasu-pasu Bapa, kami kerina si pulung bas rumah gereja enda, bage pe subuk si rumah, Tuhan. Gelah kami banci bengket ku kebadianNdu, Bapa. Bage pe, o Tuhan, serayan si pakekenNdu guna nehken kataNdu, o Bapa. Pasu-pasu ia, Tuhan, pasu-pasu persikapen si enggo ilakuken kami. Terbatas pemeteh kami, o Tuhan, tapi tek kami, Bapa, KesahNdu si Badia si ngajari kami. Urapi biber kami pe, Tuhan, gelah kerina kata-kata si rehna bas Kam nari pe banci isehken kami. Alemi sada dosa kami, Bapa, gelah kami tunggung gelari AnakNdu. Reh kami ngataken bujur man bandu i bas gelar Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Bahan khotbahta i bas minggu enda ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul bindu 9, benaken kari ayat 1 seh 6. Iogeken kami secara tunggal bas datas enda nari, kam ngawani perpulungen ikutindu i bas pusuhndu. Perbahanen Rasul-Rasul bindu 9, benaken ayat 1 seh 6. I jenda iogeken kami. Saul ngaku maka Jesus Tuhan kap. Tapi Saul tetap niksai dingen munuhi ajar-ajar Tuhan. Idahina Imam si Mbelin, janah ipindona surat kuasa guna ibabana man pengulu rumah persembahen i Damaskus. Gelah adi jumpa ia ras kalak si ngikutken Tuhan i Damaskus, subuk dilaki, bage pe diberu, banci itangkapna janah ibabana ku Jerusalem. I bas perdalanen ku Damaskus, asum ia enggo deher ku kuta e, rempet terang i langit nari ersinalsal ngkeleweti ia. Perbahan si e, ndabuh ia ku taneh, janah ibegina sora erlebuh, "O Saul, "Saul, engkai maka iakindu Aku?" Ngaloi Saul, "Ise kin Kam, Tuhan?" Erjabap Tuhan, "Aku kap Jesus si iakindu e. Bage gia, kekekenlah, janah teruskenlah ku bas kuta. I jah kari lit si ngatakenca man bandu kai si arus ibahanndu." Rikutken tema si enggo iaturken moderamenta, e maka temanta bas minggu enda, Sora Tuhan Erlebuh. Ras minggu enda pe igelari Minggu Quasimodogeniti, ntah pe bagi anak si mbaru tubuh. Jadi sope pembahasenta, kataken sapa kami kam, salam mejuah-juah, salam sehat man banta kerina. E maka iban kami pembahasenta, maaf, adi la kari pas kami maba firman Tuhan. Jadi, kerna pembahasenta enda kerna Saul, Paulus. E maka, banci kari sidah, siapakah Paul itu? Paulus itu? Jege, apa kegiatan kejahatan yang dibuat oleh Paulus? Peteluken kari pertobatan Paulus, bage pe enda kari pendungi pengajuk man banta kerina. Enda me kira-kira kerangka khotbahta bas minggu sendah. Jadi, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, enggo idarami kami piga-piga referensi bas Google. E maka profil Paulus, gelah sieteh ise Paulus enda, adi la kari siangkai sieteh jati dirina, mungkin kita hanya lepas bage saja. Tapi cubaken kami, siapa sih sebenarnya Paulus ini? Saulus juga disebut Paulus yang penuh dengan Roh Kudus. Enda kari banci sinin bas Perbahan Rasul-Rasul 13 ayat 9. Saulus adalah seorang Jahudi. Ya, enda Perbahanen Rasul-Rasul 22 ayat 3. Ia tubuh i bas Tarsus, tanah Kilikia, enda daerah Turki. Bage pe, Paulus isunatken pada hari kedelapan. Ia bangsa Israel, tapi bangsa Jahudi, suku Benyamin. Ia orang Ibrani asli. Tentang pendirian terhadap hukum Taurat, aku orang Farisi. Artina, adi Farisi ningen e, engkap semacam pemimpin spiritual Jahudi, ya, perkembangan dari kelompok Hasidim, si menganggap bahwa mereka adalah orang beragama yang paling saleh. Enda me pengakap kalak Farisi. Ya, maka di luar sada e, iakapna la saleh. Bage pe i bas umur 13 tahun, Saulus diutus ke Palestina guna belajar dari seseorang guru yang bernama Gamaliel. Jadi Saulus enda memang orang pintar, bukan penjahat. Memang kinitekenna kin bage kerna dia taat dengan hukum Taurat, maka di luar orang Jahudi, anak-anak Tuhan, la akapna bage. Si paling benar adalah hukum Taurat. Bage pengakap Rasul Paulus. Jadi labo erkiteken ia jahat sebagai kriminal, tapi karena pendirian dia bahwa hukum Taurat adalah segala-galanya. Bage kira-kira. Ia mate pada saat Kaisar Nero dihukum. Usiana la jelas, darami pe referensi, la lit si ngatakenca piga tahun pada saat dia meninggal. Kejahatan Saulus sidah dia hadir dan menyetujui serta menyaksikan pembunuhan terhadap Stefanus. Enda banci kari terdohen sioge i bas Perbahan Rasul-Rasul 7 ayat 58, bage pe Perbahan Rasul 8 ayat 1a, bage pe Perbahan Rasul-Rasul 22 ayat 20. Saulus adalah musuh gereja yang paling ditakuti. Hati Saulus enda selalu berkobar-kobar dan mengancam dan membunuh murid-murid Tuhan, sehingga ia menghadap imam besar dan meminta surat kuasa bas ia nari gelah dibawa kepada majelis-majelis Yahudi di Damsyik, supaya jika ia menemukan laki-laki atau perempuan yang mengikuti jalan Tuhan, ia menangkap mereka, membawa mereka ke Jerusalem. Perbahan Rasul-Rasul 9 ayat 1 seh 2. Jadi enda, Rasul Paulus salah satu, ia minta legalitas, ya, dari majelis Yahudi gelah perbahanenna munuh anak-anak Tuhan secara hukum legal. Jadi, daramina legal aspek. Bagaimana kira-kira biar dia tidak disalahkan, bagaimana kira-kira. Jadi lit dasarna, lit legal hukumna. Dia juga berusaha membinasakan orang-orang Kristen. Masuk ka ia ke rumah-rumah mereka, menyeret mereka, dan memasukkan mereka ke penjara karena ia beranggapan dosa-dosa yang diperbuatnya adalah merupakan kebaikan. Enda me salah satu pemikiran, kata gunda Rasul Paulus, bahwa dia ahli Taurat. Jadi mindsetna di luar Yahudi, ya, yang mempedomani hukum Taurat, iakapna la mehuli, ya, tidak saleh. Ya, maka wajib hukumna ibunuh, bagi kira-kira. Jadi mindsetnya dia itu memang kuat, ya, dia sebagai hukum Taurat. Dan Paulus enda pe orang pintar sebenarnya, bukan orang sembarangan. Orang pintar, IQ-nya di atas 120. Jadi, kalak beluh nge ia. Saja ngenca pengajaren si datkenna i bas Gamaliel nari, enda di doktrinnya udah cukup kuat. Bagi sidah, sina turangta sebelah enda, adi enggo doktrinnya itu cukup kuat kepada orang-orang pintar, bukan kepada manusia biasa, orang biasa. Adi orang biasa kan labo si ukurken kal, tapi adi orang pintar sekali masuk doktrin itu sulit untuk dirubah. Enda enggo me sinin bas kutanta enda. Jadi, doktrin pengajaran yang salah. Karena dia memang seorang yang pintar dan menyerap ilmu, kai si ajarken tuanna, kai si ajarken guruna, bagi kira-kira. Bagi Rasul Paulus enda. Jadi bukan karena dia orang kriminalisasi, bukan. Karena pengajaran doktrin si enggo datkenna enda membuat dia seorang orang Yahudi yang kuat terhadap agamana, menganut hukum Taurat. Bage pe sidah Paulus adalah penganiaya pengikut-pengikut Kristus. Dalam rumah-rumah ibadah, ia sering menyiksa anak-anak Tuhan dan memaksanya untuk menangkal imannya. Dan dalam amarah yang meluap-luap, dia mengejar mereka bahkan sampai ke kota-kota asing. Enda banci kari soge terdohen i bas Perbahan Rasul-Rasul 26 ayat 11. Enda me sidah sebagian kecil ibahan kami, kerna perdalan kegiatan tah pe kejahatan si ilakoken Saulus, ya, tah pe Paulus bas masana. Jadi, bagi kata gunda, Rasul Paulus ini adalah orang yang pintar, bukan orang sembarangan, orang yang taat beragama, Kai si enggo ianutna, kai si enggo idatkenna i bas guruna, terlebih nda bas guruna Gamaliel, itu seorang ahli Taurat, bas Palestina. Ini doktrin itu sudah masuk. Jadi adi sudah masuk doktrin, kai pe nindu, kai pe ninta, lo tuhu. Nah, tapi di samping dia mengejar-mengejar Tuhan, dia juga tahu siapa sebenarnya orang Kristen ini, pengikut Tuhan. Dia juga tahu dogmanta Kristen, ya, bahwa kita anak Tuhan. Kita paham dengan kematian, kebangkitan, dan naik ke surga Yesus bage. Paulus juga tahu tentang itu, tentang substansi kalak Kristen enda kuga kin, kalak pengikut Kristus ini bagaimana orangnya. Saja ngenca doktrin yang dia terima, mulai ia kecil sampai dia besar, yang mengajarkan dia, dia tetap berpedoman terhadap hukum Taurat. Pertobatan, tapi titik pertobatan Saulus, tapi Paulus, banci kari sidah. Enda diawali dalam perjalanannya ke Damsyik. Ketika ia sudah dekat kota itu, tiba-tiba cahaya memancar dari langit mengelilingi dia. Setelah itu ia rebah ke tanah dan kedengaranlah olehnya suatu suara yang berkata kepadanya, "Saulus, mengapa engkau menganiaya aku?" Jawab Saulus, "Siapakah engkau, Tuhan?" Katanya, "Akulah Yesus yang kau aniaya itu. Tetapi bangunlah dan pergilah ke dalam kota. Di sana akan dikatakan kepadamu apa yang harus kau perbuat." Maka termangu-mangulah teman-temannya seperjalanan, karena mereka memang mendengar suara itu, tetapi tidak melihat seorang jua pun. Jadi, i bas perdalanan ku Damsyik, tiba-tiba lit idahna cahaya, ya, memancar, si melilingi ia. Lit ka begina sora, tapi tidak ada wujud suara orang itu. Nah. Saulus bangun dan berdiri, lalu membuka matanya, tetapi ia tidak dapat melihat apa-apa lagi. Mereka harus menuntun dia masuk ke Damsyik. Jadi setelah ia rebah, ternyata dia menjadi buta, tidak berpenglihatan lagi. Ya. 3 hari lamanya ia tidak dapat melihat. Dan 3 hari pula lamanya ia tidak dapat makan dan minuman. Jadi inilah titik kulminasi pertobatan Rasul Paulus salah satu, ya. I bas ia jumpa ras Tuhan i bas perjalanan ke Damsyik, ya. Dia menderita buta, tidak melihat lagi, dan dia tidak makan dan tidak minum selama 3 hari itu pula. Di Damsyik ada seorang murid Tuhan bernama Ananias. Firman Tuhan kepadanya dalam suatu penglihatan, "Ananias," jawabnya, "Ini aku, Tuhan," nina Ananias. "Mari, pergilah ke jalan yang bernama Jalan Lurus, dan carilah di rumah Judas seorang dari Tarsus yang bernama Saulus. Ia sekarang berdoa." Bagem Tuhan Yesus menyuruh Ananias, dia pergi ke Jalan Lurus, ke rumah Judas i bas Tarsus, ya. Je kari lit gelarna Saulus, nina Jesus man Ananias. Dan dalam suatu penglihatan, ia melihat bahwa seorang yang bernama Ananias masuk ke dalam dan menumpangkan tangannya ke atasnya, supaya ia dapat melihat lagi. Jawab Ananias, "Tuhan, Dari banyak orang telah kudengar tentang orang itu, tentang Rasul Paulus, betapa banyaknya kejahatan yang dilakukannya terhadap orang-orang kudus-Mu di Jerusalem." Jadi, ipersingeti Ananias ka Tuhan Yesus bahwa Rasul Paulus yang disampaikan Yesus ini adalah orang yang jahat, yang mengejar-ngejar anak Tuhan. Jadi kok ditolong, bagaimana kira-kira? Apa tidak salah Yesus? Bagaimana pikiran manusia Ananias? "Dan ia datang kemari dengan kuasa penuh dari imam-imam kepala untuk menangkap semua orang yang memanggil nama-Mu." E me alasan Ananias, kok dibantu, sudah begitu jahatnya kepada anak-anak Tuhan, kok masih kita tolong, nina. Dia tidak tahu rencana Tuhan. Tetapi firman Tuhan kepadanya, "Pergilah, sebab orang ini adalah alat pilihan bagi-Ku untuk memberitakan nama-Ku kepada bangsa-bangsa lain serta raja-raja dan orang-orang Israel." E maka ipebetehken Tuhan Yesus man Ananias bahwa itu sudah keputusan Dia, ya. Dan itu menjadi Rasul Paulus yang akan memberitakan Injil, memberitakan nama-Nya ke seluruh bangsa-bangsa. "Aku sendiri akan menunjukkan kepadanya betapa banyak penderitaan yang harus ia tanggung oleh karena nama-Ku." Jadi di samping ia jadi orang pengabar Injil, bukan berarti kehidupannya nyaman, tapi dalam pemberitaan Injil kepada bangsa-bangsa ada harga yang dibayar, ya. Adi sidah dia dipenjara, bahkan dihukum, hukum mati. Ya. Di penjara pun dia tetap berPI. Bagaimana dia berPI ke Efesus, ya, Kronika, bas bangsa-bangsa kerina. Itulah yang sudah direncanakan Tuhan terhadap Rasul Paulus. Lalu pergilah Ananias ke situ dan masuk ke rumah itu. Ia menumpangkan tangannya ke atas Saulus, katanya, "Saulus, saudaraku, Tuhan Yesus yang telah menampakkan diri kepadamu di jalan yang engkau lalui, telah menyuruh aku kepadamu supaya engkau dapat melihat lagi dan penuh dengan Roh Kudus." Nah, jadi, pebetehken Ananias man Saulus, maka dia adalah utusan Tuhan untuk menumpangkan tangannya, gelah Saulus pe banci erpengidah. Dan seketika itu juga seolah-olah selaput gugur dari matanya sehingga ia dapat melihat lagi. Ia bangun lalu dibaptis. Enda kari banci sioge i bas Perbahanen Rasul 9 ayat 39. Jadi efek kemartiran Stefanus i bas Perbahanen Rasul-Rasul 7 ayat 57, 60 terus menyebar ke mana-mana. Gereja Kristus sudah tidak lagi terbatas pada kota Jerusalem, tetapi sudah merambah ke sejumlah tempat di Damsyik. Jadi maka sieteh uga Stefanus dibunuh, ada Paulus di situ, tapi efeknya membawa dampak positif man bangsa-bangsa, terlebih bangsa bas Timur Tengah, ya. Setelah itu banyak gereja-gereja yang tumbuh. Jadi bukan terbatas hanya di Jerusalem juga, tetapi di Damsyik juga sudah ada gereja-gereja Tuhan. Enda me efek dari kematian Stefanus. E maka adi sidah i bas dari firman yang kita peroleh ini, dapat kita lihat bahwa pertobatan Paulus merupakan peristiwa yang unik. Ya. Bukan karena dia di-PI, bukan karena disuruh orang, tetapi Tuhan langsung, ya, yang beracara padanya. Pilihan Paulus untuk memberitakan Injil sepenuhnya adalah otoritas atau wilayah kedaulatan Yesus Kristus. Nah, itulah Rasul Paulus yang kita kenal, penginjil ulung, bas Alkitab pe sidah kuga ia, bas penjara nari pe sempat kena denga ia memberitakan, persingeti teman-temanna, ya, baik di Tesalonika, baik di Efesus. Cuma di Efesus enda agak beda. Dia di Efesus ini pada saat dia di penjara. Jadi pada saat di penjara ini waktunya cukup untuk memberitakan Injil, mengkonsep surat. Jadi teologinya lebih mendalam adi sidah pemberitaan Injil ku Efesus. Karena dia teologia cukup dan cukup waktunya untuk menulis di penjara. Jadi kalau Yesus sudah berkehendak, tidak seorang pun yang dapat membatasi atau membatalkan kehendaknya, termasuk juga pada kita yang sudah sejak lahir menjadi Kristen. Kalau kita dipanggil menjadi pemberita Injil, kita tidak dapat menghalanginya. Apa pun latar belakang sosial ekonomi kita, maupun latar belakang seorang apa pun itu, entah penjahat, kalau sudah Tuhan berkehendak, pasti akan terjadi. Jadi enda me sidah dari Rasul Paulus, ya, bahwa tidak ada rencana kita sebagai manusia, ya, tidak ada rencana rasul-rasul untuk merasulkan Paulus, tapi Tuhan yang berkehendak sendiri. Bage pe kita bas kutata enda, kita sudah lama mengenal Tuhan, ya. Kita mungkin bage-bage saja yang sekedar kita tahu, tapi penginjilan kita belum seberapa, ya, dibanding Rasul Paulus. Belum kira-kira, karena kita memang sudah dari lahir dibaptis secara Kristen, pengakuan iman Kristen kita. Jadi enda me sidah bagaimana Rasul Paulus dipilih oleh Yesus sendiri, ya, bukan karena dia di-PI, bukan karena dia disuruh menjadi rasul, tapi ini adalah kedaulatan Yesus sendiri menunjuk Rasul Paulus menjadi pemberita Injil, anak kesayangan Yesus. Ogenta i bas Mazmur 37 ndai, 34 40, menceritakan kerna Daud yang tetap mengharap kepada Tuhan, walaupun dalam kehidupannya banyak persoalan, namun ia tetap setia mengikuti jalannya Tuhan atau perintah-Nya, dan yakin orang yang setia kepada Tuhan pasti menjadi pewaris negeri dan diangkat derajatnya, namun orang-orang fasik akan dilenyapkan. Pemazmur melihat seorang fasik yang gagah sombong, yang tumbuh mekar seperti pohon aras Libanon, hanya sebentar, walaupun dicari tidak akan ditemui lagi. Kenapa bisa begitu? Ya. Orang pendurhaka akan dibinasakan bersama-sama dan masa depan orang fasik akan dilenyapkan. Enda firman Tuhan si ngatakenca, orang-orang benar akan diselamatkan oleh Tuhan dan akan menolong mereka dan melindungi serta meluputkannya dari tangan orang-orang fasik. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Minggu enda igelari Minggu Quasimodogeniti, ertina bagi anak si mbaru tubuh, hidup yang haus dan lapar akan susu murni demi suatu pertumbuhan yang sehat dan prima. Makna secara rohani menekankan bahwa iman kita kepada kebangkitan Jesus Kristus di antara orang-orang mati telah melahirkan kita kembali yang penuh dengan harap. Lebuh, bage pe bahan khotbahta, ogen ras invokasio, banci siban suatu rujukan, suatu kesimpulan, ya. Marilah kita dengar-dengaran dengan Tuhan, dan meminta pertolongan kepada Tuhan dengan cara kita selalu berdoa, bernyanyi, memuji, dan memuliakan Tuhan. Kemudian membaca firman Tuhan dan mengikuti perintah-Nya. Enda pe banci silakuken arah kita ibadah PJJ, ber-PA kategorial, sini kesempatan kita membaca firman Tuhan, ya, gelah banci siangkai apa kemauan Yesus Kristus sebenarnya terhadap kita sendiri. Demikian juga dapat kita aplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari, bahwa kita adalah orang pilihan, baik lewat sikap, tutur kata maupun perbuatan, sekecil apapun itu. Jadi enda pengajuk man banta minggu enda. I bas kita enggo megi kuga Rasul Paulus ipake Yesus Kristus sebagai pemberita Injil, bukan berarti dia nyaman, aman, tetapi kita lihat bagaimana juga Rasul Paulus disiksa, dipenjara, seperti ada adi sidah, ya, timbal balik. Selama ini dia dikejar-kejar, selama ini dia mengejar-mengejar orang anak-anak Tuhan, enda kembali ia dikejar-kejar. E maka, man banta kerina ngawan perpulungen, enggo sibegi, enggo sioge, janah sudah lama kita kenal siapa Yesus Kristus itu, dan kita sudah peringati berkali-kali, baik lewat hari ketubuhen, baik dia seperti hari kemarin, kematian, dikubur, disalibkan, dan 40 hari kemudian akan naik ke surga. Kita tahu itu. Kita secara teori kita sieteh kerina. Tapi bagaimana mengamalkannya bas kehidupan sehari-hari bage? Itu yang paling penting. Jadi, prinsip kita bas minggu wari enda, gelah kita pe banci menjadi Rasul Paulus, Rasul Paulus si nguda. Tidak dilihat dari latar belakang sosial ekonomi kita, ntah pe kita sebagai petani, sebagai pegawai negeri, tidak ada identitas itu. Ntah pe kita seorang penjahat, di mata Tuhan sama semua. Kalau Tuhan sudah berkehendak, mari ninta, mari nina, tidak ada jalan untuk mengelak. Jadi enda me man banta ngawan perpulungen bas wari sendah, mari siukur-ukuri, janah mari sidalanken kai si perentahken Tuhan. Amin. Ras kita ertoto, toto kita. Bujur Tuhan, firmanNdu enggo isehken kami, Bapa. Pasu-pasuNdu, Tuhan, gelah tuhu-tuhu firmanNdu banci nggeluh bas pusuh peraten kami, janah banci pakeken kami i bas kegeluhen kami. Tole ajari kami kuga seharusna kami sebagai anak-anak Tuhan. Bujur Bapa, alemi salah dosa kami, i bas Yesus Kristus kami enggo ertoto. Amin. Asa bancina Rumah Amat, pindoken tedis kerina. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak si tek i bas kerina paksa ras ingan si lit bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngerana si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Banci kam kundul. Gundari seh kita ku persembahen. Turang ras senina kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus, genduari ibereken kesempaten man banta guna ersikap ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. I bas kita gejapken lias ras perkuah ateNa si njayam kegeluhenta, Kata Dibata si jadi palas kita ngendesken persembahen enda, e me, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung si pulung persembahenta rende kita i bas ende-endenta nomor kitab ende, nomor 420, asa gegeh ras ngasupku ipandu song leader ras organista. Asa gegeh ras kengasupen kami nehken persembahen, endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. Mbue tuhu kami aloken pasu-pasundu, o Tuhan, kelengNdu igejapken kami, Kam kap si nanggung kami. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. Gundari seh kita pertoton persembahen ras pertoton syafaat, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, Bapa si nempa langit ras doni, isembah janah itandai kami Kam i bas gelar Yesus Kristus. Iterusken kami pertoton syafaat ras pertoton persembahen kami. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ertoto pe kami kerna kegiatan persekutuan i gereja i bas minggu enda, subuk kegiatan-kegiatan PJJ, PA Kategorial, Saitun Mamre, Moria. Tuhanlah tetap si masu-masu kerina kegiatan kami enda gelah kerina banci erdalan alu mehuli. Janah arah kegiatan kami pe terpuji ras termulia gelarNdu. Bage pe ertoto kami kerna serayan-serayan Tuhan, pendeta, pertua, diaken i bas runggun enda Tuhan, pasu-pasu kerina pertua, diaken, nora ras naras, bage pendeta ras naras. Pasu-pasu kesehatan kami kerina, o Tuhan, bage pe pelayanan si enggo ampekenNdu man kami. Gelah kami pe tetap bertanggung jawab kerna tugas-tugas kami, Tuhan. Tugas-tugas serayan si enggo ampekenNdu man kami kerina. AjariNdu kami, Tuhan. Tole pe, Bapa, persadaNdu ukur kami. PersadaNdu arih kami, Tuhan. Gelah tuhu-tuhu, Bapa, runggun enda banci erdalan alu mehuli si turas peratenNdu saja, Tuhan. Mekuah ateNdu, Bapa. Hadirlah Kam ku tengah-tengah kami enda, Tuhan. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami kerna persembahen, subuk perpuluhen, bage pe pengataken bujur si enggo isehken kekelengen kami. Engkap i bas sektor Narogong, keluarga Bapa Odia Sembiring, bage pe anak kami Permata, bas sektor Bomen 2, keluarga Bapa Kembar Sitepu. Mindo kami Tuhan, Kam tetap si masu-masu kekelengen kami, ras si mereken kemalemen ate man kerina keluarga si enggo nehken perpuluhen ras pengataken bujurna. Pasu-pasu ia kerina Tuhan, subuk kesehaten ras pendahinna pe Bapa. Gelah rai pe Tuhan, lalap meriah ukurna erkiteken Kam, erkiteken pasu-pasundu simpar man keluarga kerina. Bage pertoto pe kami man kekelengen si naturang kami, si paksana sakit, bage pe i bas pemulihen kesehaten. Engkap anak kekelengen kami, Karis Kastrogan Tarigan i Rumah Sakit Primaya Hospital Timur, bage pe Nande Mariska Bangun i Adam Malik Medan, bage pe anak kekelengen kami, Emia Anes Beru Sembiring, si paksana irawat. Tuhan, la terligen matandu, o Bapa, pinakit si lit bas daging kulana. Tapi tek kami, o Tuhan, Kam kap tabib kami, o Tuhan. E maka Bapa, dudurkenndu tanNdu si melias e, Bapa. Gelah pinakit si lit bas daging kula kekelengen kami enda kerina banci sempurna alu bage sehat kembali ia, Tuhan. Mekuah atendu, Bapa, bage pe kerina man keluarga si ngarak-ngaraksa. Berekenndu kengasupen, kesabaran i bas ia ngarak-ngarak si nina turang kami si paksana sakit enda. Bage pertoto kami man anak kami i bas pemulihenna, Pupisa Gayatri Beru Sinulingga, i bas piga-piga wari si lewat ia pe sakit, o Tuhan. Mekuah atendu, o Bapa, sebab i bas secara usia ia masih muda. E maka Bapa, mari Tuhan, pasu-pasundu ia subuk bas pertumbuhan perkembanganna, Bapa. Supaya ia dewasa, Tuhan, gelah ia tetap ernalem ku Kam. E maka mekuah min atendu, Tuhan, sampatindu kerina kekelengen kami enda. Ertoto pe kami man kerina kepanitian si lit bas runggun enda, subuk panitia kerja rani, panitia pembangunan, pasu-pasu kerina panitia enda, o Bapa, subuk i bas kesehatenna, bage pe kerina rencana-rencana si bakal ilakokenna, Tuhan, ras bereken kemalemen ate man bana, terlebih man panitia pembangunan, Tuhan, si bas irencanaken i bas waktu si la ndekahsa, ibenaken me pembangunan ruang KKR ras rumah pendeta. Pasu-pasundu kerina rencana enda, o Bapa. Bage pe kerina kami ngawan perpulungen. Persada arih kami, o Tuhan. Persada gegeh kami, gelah banci kerina rencana pembangunan enda erdalan alu mehuli. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami man si nina turang kami, PJJ sektor Narogong si paksana retreat i Puncak, o Bapa. Pasu-pasundu kerina ia, Bapa. Berekenndu kemalemen ate, kejuah-juahen, bage pe mulih ku kuta kami, Tuhan, pasu-pasundu gelah ia pe sehat mejuah-juah. I bas minggu si reh banci kami radu ras memuliaken gelarNdu, Tuhan. Bapa kami si ni Surga, ndai enggo ipepulung kami persembahen kami. Alokenlah, Tuhan, gelah banci pakeken guna pelayan-pelayanan i gerejaNdu, bage pe ajari kami, gelah reh beluhna kami nehken persembahen si mehuli man baNdu, bage pe si lit si tading bas kami pe pasu-pasuNdu, gelah banci pakeken kami alu mehuli si atendu ras sura-suraNdu. Enda me pertoton sapat ras persembahen kami, alemi salah dosa kami, Tuhan, sebab reh kami i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Gundari pindokena alu mehamat, asa bancina tedis kita kerina. Perpadanen man Dibata, sin kari bagenta. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata man kalak si erkemalangen man baNa. Bujur Tuhan, ateku tetap nggeluh i bas keleng ateNdu. Sebab ietehNa i bas kai nari kita itepaNa, iingetNa me ka maka abu kap kita. Ateku tetap erkemalangen man baNdu, Tuhan. Kalak si erkemalangen man Tuhan tetap ikelengiNa, kiniulinna tetap seh rasa lalap. Amin. Amin. Enggo sibelasken perpadanta ras Dibata, mari dage ras kita rende arah ende-endenta. Kitab Ende-enden nomor 425, siendeken kari ayat 1 ras 3. Adi ras Jesus, ibabai pandu song leader ras organista. Adi ras Jesus malem naring pusuhta, iperdiatekenNa me kita ban kelengNa. Amin gia jumpa erbage percuban, la kap itadingkenNa kita isampatiNa. Malem me ate je kita pe dat dame ras keriahen ukur, bene maka biaren, tading maka guluten, berat jadi menahan, pusuh pe jadi salah. Adi ras Jesus lanai aru ateta, darami kerajanNa, dalanken si ngena ateNa. IcukupiNa kerina si perlu banta, mbelin kap kuasa ras kekelengenNa banta. Malem me ate je kita pe dat dame ras keriahen ukur, bene maka biaren, tading maka guluten, berat jadi menahan, pusuh pe jadi salah. Mari radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Jesus man ajar-ajar, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak tempa kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah kita ku bas kegeluhenta, sekalak-sekalak, dalankenlah si ngena ate Dibata. Rehlah ku terang e, gelah i je teridah maka kai si ibahan kita e sue ras kai si ngena ate Dibata, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita. Siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Amin. perpulungen enggo banci kundul. Sebelum kita muri, dungi kebaktinta, mari saat teduh i bas ingan kundulta, saat teduh ibenaken. Saat teduh enggo dung. Jadi, selamat hari Minggu, juah-juah kita kerina. Multimedia.